Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара аҟны иқәгылаз зҵаара заҵәык акәын, жәлар реизарахь алхрақәа. Уи рхы аладырхәит 220-ҩык аделегатцәа, аоппозициа ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә палатеи Ацентртә алхратә комиссиеи рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы иҳәан жәлар реизарахь апартиа «Амцахара» аҟынтә иқәыргылахо акандидатцәа рыхьӡқәа. Аокруг аномер 3 ари Старый посиолок иаҵанакуеит. Убра дықәгылоуп Зыхәба Мизан Амиран-иԥа. Аокруг аномер 8, Маиак, «Амцахара» ахьӡала Гәдиса Агрба адгылара иаҳҭеит. Аокруг аномер 4 ани Северный ҳәа иашьҭоуп, абри ВМ, нас абри ақалақь аҩаӡа иаларшәны, Шьынқәба Беслан Валиба-иԥа. Аокруг аномер 15 ари Дәрыԥшьтәи аокруг ауп, убра дықәгылоуп Ҭарба Баҭал Людвиг-иԥа. Аокруг аномер 16 Лыхнытәи. Араҟа дықәгылоуп зегьы ижәдыруа, иаҳдыруа, Гәдоуҭатәи «Амцахара» аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Возба Ҭемураз Валиба-иԥа. Аҟәа араион дықәҳаргылеит, иԥышәа жәдыруеит, Кәыбраа Беслан Сергеи-иԥа. Аокруг аномер 33 ари Тҟәарчалтәи аокруг ауп, абраҟа дықәгылоуп аибашьра ветеран, Леон иорден занашьоу Ферзба Даур. Аокруг аномер 35-тәи Галтәи дықәгылоуп Варданиа Виачеслав Владимир-иԥа. Блок оппозиционных сил иалоугьы, «Амцахара» иаҵанакуагьы, ҳара ҳзыргыло 35 рҟынтәи 30-ҩык ҳасторонникцәа, рхатә гәаԥхарала ицаз ықәгылоуп. Апартиа ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа иқәгылара азкын декабртәи ахҭысқәа рылҵшәақәа. Иара иазгәеиҭеит аоппозициеи атәыла ахадареи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра ишаанамго, дара рнапы злаку аус иацәхьаҵуеит ҳәа. Алхас Кәыҵниа иҳәеит иахьа ауааԥсыра аполитикатә ԥсҭазаара активла ишалахәу. Иара агәыӷра ааирԥшит азакәанԥҵаратә усбарҭаҿы ишыҟало еиуеиԥшым аполитикатә мчрақәа рхаҭарнакцәа. Уи апарламент аусура шеиӷьнатәу агәра ганы дыҟоуп Кәыҵниа. Убасгьы иара иҳәеит дара иқәдыргылаз акандидатцәа рзы аҭакԥхықәра шрыду. Иазгәеиҭеит апартиа апрограмма шазку атәыла аҿиаразы ашьаҿа хадақәа ралԥшаара, уи шалыршахо азинтә нормақәа ирҭагӡаны. Анаҩс ажәа рыман апартиа аҟынтәи жәлар реизарахь акандидатцәа. Урҭ руаӡәык, уаанӡа афинансқәа рминистрс иҟаз Беслан Кәыбраа иҳәеит, жәлар реизарахь инеиуа акандидатцәа ибзианы еилыркаауазар шакәу дара рнапы иану аус ду иаҵанакуа. Апарламент аҭакԥхықәра ҿыц иалаҳхуа даараӡа иӷәӷәахоит. Иалшом абри апарламент ҿыц абри аҩыза аус анапхгара, амҩаԥгара. Иамоума убри аҩыза амч? Иазхома апарламент аҟны инеиуа аҷкәынцәа рыӷәӷәара, рыбӷа, зегь реибыҭара, рҳәоуеиқәшәара? Абри даараӡа узызхәыцша усуп. Убри аҟынтә саргьы санхәыц, нас ус аамҭа аныҟала, ани аԥышәарагьы хәыҷык аҟара аҭахызар акәхап, уи аҿар абзиара азыҟалааит, аҿар ҳрықәгәыӷуеит, уигьы даараӡа ибзиахоит, аҿаргьы уа мнеикәа ҟалашьа амаӡам, урҭ ҳҭахуп ҳара, ҳәарада, аха ари аԥышәагьы ҳамамзар, ԥышәала, дыррала аус мҩаԥаҳамгар, уигьы ԥсыхәа амаӡам. Аоппозициатә мчрақәа рыблок аҵхантәаҩы Аслан Бжьаниа иқәгылараҿгьы дырзааҭгылеит декабр 15 рзы иҟаз ахҭысқәа. Иара иазгәеиҭеит уи шеизарамыз, ишмитингыз. Иҳәеит дара аҭыԥқәа ишрышьҭамыз хықәкыс ирымаз жәлар реизарахь алхрақәа рзы аҽазыҟаҵара шакәыз. Урҭ азакәантә шьаҭа рыманы имҩаԥысырц, дара ирылшо зегь шыҟарҵаз еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аоппозициа ахаҭарнакцәа ҟалартә еиԥш. Бжьаниа иҳәеит апарламент алшара шырнаҭо атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа анырра рыҭара. Сима Аргәын, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.